Kebudayaan adat Minangkabau yang merupakan kebinekaan dari kebudayaan nasional Indonesia, serta menyadari bahwa adat Minangkabau adalah merupakan pengetahuan yang mengandung arti dan ajaran yang mencangkupi setiap aspek kehidupan dalam masyarakat, adalah tersimpan dalam bentuk pepatah petitih, mamang, bidal pantun, dan gurindam. Jatuah mumbang jatuah kalapo, jatuah bairiang kaduonyo. Rusak adaik hancua pusako. Habih kabudayaan nan usali. Kalau tidak hati-hati dan tidak dibina dan dikembangkan kebudayaan asli adat Minangkabau, hancurlah kebudayaan asli kita. Jikok pangulu bakamanakan, manjuang maninggikan, pandai nan usah dilagakkan manjadi takabua kasudahannyo. Pengetahuan dan kepintaran jangan dibanggakan, karena mengakibat hati menjadi takabur jadinya. Jauah cinto mancinto, dakek jalang manjalang. Rasa kekeluargaan yang tak kunjung habis, walau jauh di mata tapi dekat di hati. Jangek suriah kulik lah luko, namun landok baitu juo. Seseorang yang tidak tahu diri, walaupun dia telah jatuh hina karena perbuatannya, tetapi dia tetap membanggakan diri. Jan disangko murah batimbakau, maracek maampai pulo. Jan disangko murah pai marantau, basakik marasai pulo. Hidup di rantau orang tidaklah semudah hidup di kampung halaman tempat kita dilahirkan, karena jauh handai tolan. Jauah bajalan banyak diliek. Lamo hiduik banyak diraso. Jauh berjalan banyak dilihat, lama hidup banyak pengalaman. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, kuaik bangso karano budi, rusak budi hancualah bangso. Ketinggi suatu bangsa akan ditentukan oleh kepribadian bangsa itu sendiri. Kalau budi bangsanya telah hancur, akibat kehancuran bangsa itu sendiri. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Suatu perbuatan dan perkataan yang telah difahami maksud dan tujuannya. Kalau hari lah paneh lah lupo kacang jo kuliknyo. Melupakan jasa baik orang lain yang pernah menolong kita, tetapi kapan kita telah mendapat kesenangan atau yang dicitakan melupakannya. Kalau karuah ayah di hulu, sampai ka muaro karuah juo. Pada umumnya keturunan menentukan corak dan kelakuan yang pernah dimiliki oleh ibu bapaknya. Kalau kuriak induaknyo rintiak anaknyo. Ibu bapak yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik pula dan sebaliknya. Kasingka talalu ampan, kapitungguah talampau unjua. Seseorang yang memiliki pengetahuan serba tanggung, sehingga tidak dapat dimanfaatkannya. Kato iduik banyawa iduik, kato mati bapambunuahan. Suatu keterangan yang diberikan, ternyata ada kebenarannya, dan suatu keterangan yang tidak terbukti kebenarannya. Kuaik katam karano tuntu, kuaik sapik karano takan. Suatu pekerjaan atau kewajiban yang dikerjakan karena terpaksa, bukan karena kesadaran. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Suatu pekerjaan yang dikerjakan secara bersama dan didorong oleh kesadaran. Ka suri tuladan kain, ka cupak tuladan batuan. Suatu pekerjaan begitupun tingkah laku dan perangai yang dapat dicontoh oleh orang lain. Kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Seseorang yang baru saja mendapatkan suatu nikmat, tetapi senantiasa dipergunakan dengan hati bangga dan sombong. Kalau tasungkuik pado nan tinggi, jikok basanda, pado nan gadang. Sesuatu perbuatan hendaklah dilandaskan kepada agama, adat, dan undang-undang pemerintah. Kato panghulu manyalasai, mandareh kato dubalan, adaik kok kurang takurasai, dunia manjadi takupalang. Ajaran adat Minangkabau yang sejati, kalau tidak diamalkan oleh masyarakatnya, hilanglah budi di dalam diri. Kalau dek pandang sapinteh lalu, banyak pahamnyo tagaliciak, pandai tak ragu dek baguru, salam tak sampai pado ka sia. Ajaran adat tidak dapat dipahami, apalagi untuk diamalkan, kalau sekiranya hanya dengan mendengar pepatah petitih tanpa mendalaminya. Katiko taimpik nak diatir, katiko takuruang nak di lua, bajalan baduo nak di tangah, bajalan surang nak dahulu. Pepatah ini mengandung arti, bagaimana sulitnya memimpin masyarakat yang jiwanya sangat kritis dan koreksi. Ka hilia jalan ka Padang, ka mudiak jalan ka Ulakan, kok musuah indak dihadang, tasuo nan indak bailakan. Tidak mau bermusuhan dalam hidup bermasyarakat, tetapi kalau datang dengan tiba-tiba tidak pula dielakkan. Ka hilia jalan ka Sumani, sasimpang jalan ka Singkarak, saukua mangko manjadi, sasuai mangko takanak. Sesuatu hendaklah dengan musyawarah untuk mufakat, satu pendapat dan satu tujuan. Kaduo kato mufakat, sakato urang kasadonyo, elok sapahan sahakikat, santoso kito salamonyo. Satu pendapat dan satu gerak, satu tujuan akan melahirkan kesantosaan dan kebahagiaan dalam masyarakat. Kaampek kato kamudian, patuik bana kato dicari, taruah naraco jo katian, paniliak langgam nan tadiri. Di dalam diri manusia yang berpengetahuan dan diamalkannya, ada neraca yang menentukan baik dan buruk. Kato rajo kato basahajo, kato titah kato balimpahan, dari duo capailah tigo, jangan sakali disudahi. Setiap manusia perlu mempunyai cita-cita yang tinggi dan mulia, tetapi harus dicapai dengan cara berangsur-angsur. Kato panghulu manyalasai, kato alim kato hakikat, talamun patuik kito kaka, lahia jo batin nak saekak. Perlu penggalian adat dan agama Islam secara mendalam, sehingga lahir dan batin dapat sesuai. Kato bapak kato panggaja, kato kalipah dari mamak, mujua indak dapek kito kaja, malang tak dapek kito tulak. Keuntungan tak dapat dikejar-kejar, begitupun mara bahaya dan musibah tidak kuasa manusia menolaknya. Kato guru kato batua, kato saudaro paringatan, kuncilah batin jan taruang, budi nan jan sampai nampak. Keteguhan batin menyimpan rahasia seseorang, menjadikan orang yang teguh ini mulia budinya. Kato parampuan kato manuruik, mangambiak hati suami, labiahkan rusuah jo takuik, jarek sarupo jo jarami. Lusuh hati jangan kelihatan, takut paham tergadai, hati-hati dalam berbicara, karena banyak musuh dalam selimut. Gurindam Minangkabau lengkap arti dan maknanya, apakah sudah didengarkan dengan pelan dan teliti, agar mudah memahami?